Gapo namo mu ni? Ya. Buleh dok abe nok mitok izin nok gi beli rokok keda runcit Kak Dah? Gege lah mu nok gi nyo. Taing aku nok tido gini lah. Yang mu mari nok menanyo aku nok beli rokok lah, nok gapo lah. Oloh lah. Ho. Pah mu nok gi beli rokok ko gapo tu balik pah ni mu nok duk nyingoh-nyingoh keda dio tu lah, keda dio ni lah. Mu reti dok? Iyo sayang, iyo, iyo. Abe tok nyingoh lain deh. Siap beli rokok, beli roti, abe balik dulu deh. Abe gi dulu deh. Eh, benta, benta, benta. Dok eh. Mu ni, mu nok gi keda Kak Dah ko mu nok gi disko ni lagu ni ni? Eh? Nok gi keda runcit Kak Dah tu lah. Denga paka seluar jing, denga paka baju jing. Ko mu nok bawok Kak Dah gi disko? Eh, dok, dok. Eh, abe ni disko tok kena sayang. Maso saboh abe nok gi disko nu. Doh kalu gitu, mu tok usoh duduk gelenya nok paka jaket jing seluar jing lah. Kak Dah tidok duk nok eh ko mu paka lagu ni nyo. Lo ni, mu gi te kain sarung, mu gi paka kain sarung. Gi lah! Koya semak lah. Tue tu bodoh po kabu. Aduh, aja. Yang, Yang, Yang. Gapo dio namo lagi lah mu ni, ya Allah, ya Tuheku. Bakpo lagi namo lalu mu ni? Sayang, buleh dok abe nok gi denga Z800? Lamo doh abe tok naik. Sekali baru naik, sayang. Tu pun maso mulo-mulo beli daripado ejen hari tu. Eh, muto tu buke untuk mu wak gi keda Kak Dah. Muto tu untuk aku naik wak gi ride ngan sayang-sayang aku. Gi naik muto skuter nu. Abe gi deh. Aku ake pastike muto ni aku ake naik. Tengok. Hei. Meh. Ya Allah, ya Tuhanku. Jupo sini. Jupo sini deh. Eh, kato kek eh. Eh, aku baru sapa tadi. Baru sapa? Oh, ni betul lah balik maya esok. Ya, buleh eh. Nak keno kopi dulu. Naki-naki. Eh, kalu male ni takdok meh. Oh, male esok. InsyaAllah, insyaAllah deh. Bereh. Nombor aku ado deh. Bereh. Abang aku yo. Deh. Eh, bi, bi, bi. Minta. Minta. Gapo dio? Aku ado bendo nok cerito ko mu ni. Gapo dio? Ha, ni mesti pasal game mu dok? Eh, dok. Bendo besar lagi ni. Bendo penting lagi ni. Mu nok nikoh? Mata, mata. Tapi sebelum tu aku nok tanyo mu dulu. Ha. Mu cera doh bini mu? Aku selamo 3 tahun duk ngan dio, takdok masalah gapo deh. Dok lah aku tanyo. Buat apo? Pelik mu ni. Baik sikit ni, Pi. Keno tele. Hai, lain teh. Gini, mu ingat dok? Wak aku ajok mu gi Eyomo. Ha? Apo? Maso aku gi tu, Pi, aku jupo parok bini mu ngan jate. Make aiskrim suak sekali. Mano aku tok kena ni. Meh, mu jago mulut mu, eh. Mu jago mulut mu. Jange duk celako sangat mulut mu. Sungguh, Pi. Nipu wak ke dio kak. Mu kan genyeh nga lado api. Mu nok? Dok eh. Buleh ge dio aku tipu mu. Bendo sungguh ni, aku ni tok de nok ambik gambar, takdok bukti eh. Bini aku tu maruah aku tok dok. Mu kecek molek sikit. Kito duo adik beradik. Kito duo adik beradik, Pi. Cakap nok tipu mu. Nak teh. Gini, mu kelik mu tanyo dio. Mu kelik mu tanyo dio, maksud tunjuk gitu aku. Aku balik. Mu tok soh tunjuk gitu, mu kelik mu tanyo dio. Aku balik, aku nyak buleh suko-suko ngan saing. Tapi lagu ni mu buat. Aku, kito pun adik beradik, Pi. Ni buleh first time aku jupo saing secelako mu. Mu ingat molek. Mulai hari ni, aku hare mai rumoh aku dah. Kok mung ah. Kok mung ah gilo. Geh. Beh. Oi. Celako. Aku anggap saing lagu ni malah. Nah, bangun nah.